Terserah lah. Bahasa Jawa pun boleh. Oh, ya. Ikutlah. Ikutlah. Sini lah. Tukang pegangkan ya. kami unboxing. Pakailah itunya, kata-katanya mana? Udah. Oke guys. Kita mulai aja ya guys. Oke, gas. Apa yang mau dimulai? Tapi mau unboxing. Oh ya. Kok ngegas Bapak? Iya. Ada maksud dalam mulut saya. Wah. Oke, Gus. Oke gas. Guys, Oh ya, oke gas LPG. Kita unboxing dulu Pokemon. hati Pak. Harus bagus nih. Ya. Tajam nggak pisaunya? Kita lihat aja guys dari tampilan kotaknya. Udah GG guys. Udah GG. Kuning-kuning ya guys. Yo, hitam kuning perpaduan bagus sekali. Black and yellow, black and yellow. Ah, seperti lagu Wiz Kaligi, Pak. Yang model foto apa? Trigger. Black Yellow. Lama kali, Pak. Iya, Bersambung. harus baik. Kita lihat guys, isinya guys. Wah. Ternyata kita kena tipu. Tidak, ini hanyalah apa ini? Kita ini dapat dia. apa aja nih? Coba kita lihat dulu. Keren Pak. Dapat manual book, kartu garansi, Nggak terlalu berat ya guys, masih nyaman digenggam. terus udah dapat langsung soft case-nya. Oh ya, di sini subcase guys. Soft case, dapat soft case bening. Dapat kitab sucinya juga. Iya, kitab suci, kitab Udah Tripitaka. bahasanya, udah bahasa Indonesia juga. Udah Pak? Udah. Oh, bukan masih kitab Tripitaka kayak yang biasa ya? Iya. Udahlah, kita biarin aja. Kisah. Ya, Bu. kita aja. Bapak dapat warna apa? Dapat warna biru Pak, steel blue. Sama kita Pak. Aduh, yang ini maunya tadi ya. Ini, aduh. Ini Rapid Black. Yaudah, saya buka ini lagi Pak. Ya, buka aja. Aduh, kayak gini bisa gagal ini. Cuman dapat casan, Gagal buat vlog. kabel, sama kuncian ada di sini. Belum melihat barangnya guys. Bukan Pak ya, salah barangnya. Saya mau bukain. Jangan Pak, bahaya Pak. Ini lagi live ini Pak. Salah ya. Di sini 845. 845 guys. Kurang gila apa lagi? Ini yang black guys. Ah, kelihatan perbedaannya antara hitam dengan Tapi Black. gede ukurannya Dengan berapa tadi? blue. blue Pak. Iya. Berapa ukuran bang? Ukurannya satu aja memang. Incinya bang? Oh iya. 618, Bu. 618 nya. 16 18? 618. 6,18 inci. 16 inci sebesar TV. Rasio ya lah itu Itu rasio itu pak, kameranya tuh. Bukan Bu, rasio layar, Hidup, layar. hidup guys. Hidup guys. Ternyata masih bagus guys. Hidup. Jadi kita nggak jadi klaim garansi. Sistemnya guys. Android ya guys. Ya Android. Sudah dual kamera. Sebutin aja Pak. Ya. Karena ini demo lah. Ya. Sudah dual kamera. Dengan sidik jari. Iya, betul sekali. Sama saja. Ada pilihan bahasanya guys. Saya pakai bahasa Mandarin. Coba. Ininya dicopot aja lah nak. Apanya? Ini yang Bebas Pak, terserah Bapak lah. Kan mau di demo lah. Ya, copot aja guys. jadi guys. Nih, bening kan guys? Sabi, iPhone ya? Sabi, Sabi. Ada poninya guys. Ada apa? Poni. Oh, iya, betul, betul Pak. Sosial regional. Habis selamat datang bang. Pilih Indonesia Pak. Saya Inggris. Jangan Pak. Nggak bisa saya Pak bahasa Indonesia Ya nanti. udah. Bodoh saya. Pilih lokasi. India. Ya, India guys. Antartika aja Pak. India. Indonesia. Ah. Connect to network Xiaomi SKA. Pak, kurang kak. Rasio. Apa nggak banyak bawa? Lama, Pak. Sabarlah. Sabar. Kamu Bu. dikit tau aja. Sabar, sabar. Iya di. Terhubung. Oke. Mau dibungkusin? Iya lah. Nggak bungkus sendiri dong? Enggak. Lanjut. Ya, bungkusin.
Lah kali bapak-bapak nih. Mak aku udah tempat ngasih aku nasi banyak-banyak. Abang Abe. Up as new. Tunggu sebentar. Checking info. Nyui berapa dia pak? Di 09. 9 berapa? 9 banyak. Ini MIUI-nya apa? Poco bukan yang kayak Xiaomi lagi. Jadi poco Dari poco pak? dari Poco dia langsung, Pak. Poco pico beda pak? Poco, Pak, Poco. Poco pon ya? Poco pak. Soalnya saya kemarin buka pak ada pico juga namanya pak. Iya, Machu Picchu ada tuh pak. Tahu pak Machu Picchu? Kalau Machu Yang Picchu. pico juga. Machu Picchu tuh pak. Skip. Fingerprint atau only screen lock? Skip. Skip. saya setuju. Lain Wah, kali. ada 3 biji tampilan guys. Temanya Full display ada apa lagi tuh pak? Poco, default sama limitless. Kalau limitless dia Yang full display ya? full display. Apa beda? Yang Poco gimana pak? Poco begini ya. Keren ya pak. Udah kayak Samsung ya. Samsung ya? Ya seperti Samsung ya. Kita pilih yang Poco aja pak. Karena HP Poco ya pak. Iya. Mau pinjam satu, Pak? Pinjam lah Pak satu yang itu. Nah, Yang warna biru pak. Dikasih yang 5A. cuci tangan dulu, Bu. Kita pilih yang Poco aja ya, guys. Ya. Gak dimandiin dulu pak, bong sial. Loh. Bisa nggak apa-apa. Oke. Jangan dicopot pak ya. Sudah. Ini kita copot ya, guys. Jangan pak. Bismillah, bismillah. Pak jangan. Kenapa? Ada Itu seri jangan ininya dong pak. bapaknya. Jangan Ditempel, dicopot. ditempel gimana? Nggak apa- Ditempel aja. nggak Iya apa-apa. ditempel ditanggalin. Copotin. Tanggal. Saya orang kan baru pak. Bang Ocin. Lama ya guys. Bapak, istri Bapak bilang nggak usah beli iPhone lagi. Oh, gitu ya. Ini lagi live nih sekarang. Enggak. Live pak. Enggak, video Enggak. aja. Bapak. Halo. Tuh, live. Hah? Instagram. Nah, ini dia tampilannya guys. Keren ya pak. Ya pokoknya seperti Samsung. Ih, S9. sumpah ya. Terus. Kameranya gimana pak? Coba pak. Coba kita lihat kameranya. Ini masih belum bisa. Tapi Pak. aku jangan masuk ya. Sabarlah. Gimana kok nggak mau masuk? Open the AI scene camera. Buka Define kamera picture. ya. Gue Buka AI. sih bahasa Inggris. Buka kamera katanya. Bagus sekali. Efek bokeh juga pak. Wah, bagus sekali. Pak, Ih, coba belakangnya. ada AI beauty juga, Pak. AI juga kayak Note 5 ya pak. AI juga. Belakangnya modelnya S9 loh. Woi, kayak orang Jepang bapak jadi ya pak. Memang seperti orang Jepang saya. Disipit matanya. Bentar pak, Eh, saya zoom dulu ya pak. Emang. Oke. Padahal Bapak orang Ih, bagus Korea sekali Utara ya, kan? Pak, ya. Bukan. Saya orang Jepang. Saya zoom dulu ya pak. Iya. Lihat muka ya pak. Kok Bapak nggak dipusnah kan? Ih, sumpah bagus. Sumpah Bagus kan? bagus. Sabi kan? Ya udah pak, jangan beli iPhone lagi pak. Coba kita lihat kamera Xiaomi aja depannya, pak. guys. Bapak belum lihat sih iPhone 10. Hahaha. Pak, ini masih Xiaomi kaleng-kaleng ya pak, belum Mi 8 pak. Berbahaya guys. Kami kalian. Wah. Wow, bagus Gokil. sekali. GGWP, Pak. GWP. Coba portrait mode. Xiaomi udah mantap semua sekarang pak. Portrait mode. Wah, sudah bokeh. Oke. Ya, sudah bokeh. Bersih, Pak. Bersih. Wah, sudah Layar udah full HD. sudah bokeh dia. Pakai poni dia pak. Emoji dia. Oke, sudah bokeh. Depan Ada belakang ya. panorama. Depan belakang ya. Ya, manual. Wah, gila juga ini. Video, short video. Coba aja. Boleh. Apa? Yang mana? Depannya. Mana coba tanya. Jadi udah bisa ngebandingin iPhone nih pak. Masih belum pak? Udah. Sudah lah, seperti Sudah ya pak. Ini kan? cara menginstal. Wah, ini dia. Coba kita Saya mau foto dulu pakai Pocophone nih. Pegang bentar. Iyalah. Pegang bentar Bel. Bel. Hah? Pegang bentar. Bangke. Hah? Udahlah ya, guys. Unboxingnya sekian aja. Kami mau foto-foto dulu. Kami mau foto-foto dulu. See you guys See you in the next video. in the next video. Gila banget ini, Pak. Ntar. Pakai bokeh, Pak. Wih. Nah, Mana bokehnya, Pak? Udah, Pak. Udah nih, Pak. udahlah, udahan aja.